31 tarik 10 mas 2024 ni salo jotono 6 house 0 ending 9 ending o jotono successful wngkha 69. Parents o guti bo rijak tongo 69. Friends, ang kha khaio jara game play khainai rok miyani salo 6 house tai 0 ending 9 ending tai guti thwngnai rok jotono 69 no successful nugwi mankha friends. Jara game play khainai rok mankha hinwi kha khaio, jara game play khaiya rok borok to manliya hinwi ang kha khaio friends. Abo to friends, hwnkhe tini ni nailai bwkhak thalainai. Ang tini ni bisi riya, kaisa no rinai. Only ending line rinai friends, 1 tarik 11 mas 2024. 1st November 2024 ni salo. Tini wngkha miya tamo bar chwngma friends pok nukha. Tini 1 tarik. Hwnkhe tini Sukrobar, Friday na friends. Tini Friday. Diwali ni bagwi kisa din no se kwrwi thangsio. Friends, tini Friday ni salo nokno kom no rinai, tabuk aswk kwbang rinai bwkhak thangya. Ending line o 7 by 8 only. Only friends. Ending line simi rinai tei guti koi ekta rinai. Hwnkhe 7 ending bai 8 ending no play khaidi friends, tini salo kha khaio. Duita ending no only friends, 7 ending, 8 ending. Ang guti provide khaina bwkhak thangnai friends. Ang guti wngkha 66, 68, 70, hwnkhe 77, 76, hwnkhe 10. Friends, nugwi mankha oro 66, 68, 77, 70, 76, 10. Friends, teisa kaham khe rinai nokno ang. 66, 68, hwnkhe 70, hwnkhe 76, 77, hwnkhe 10, mo 10. Hwnkhe 66 bo important tongo, 68 bo important tongo, 70 bo important tongo, 76 bo important tongo, 77 bo important tongo, hwnkhe 72 kaisa, 72 important tongo, 10 mo sobse important, 10 bai 77. Tini salo ani je nukjakmani, ang guti no ang provide khaikha only soita, 66, 68, 70, 76, 77, hwnkhe 10, 72. Only soita guti provide khaikha friends. Borok bising joto salo ang hit wngjakma hwnkhe friends. Mo guti hwnkhe joto sai important wngjakma hwnkhe 77, hwnkhe 68, 10, 77, 68, 10, hwnkhe 70. Hwnkhe norok soita guti thwngdi, hit omo mono play khaidi kisa. 77, 70, 68, 10. Aswkno friends song tini joto no hambai jotono no. Happy Diwali.